Phaidi hingke tongte kaisa kothoma khangnai laifirano Krishna bai Karna ni kahini salsa Karna Krishna no thangai singui kya Prabhu anghai dukhule o hasaka tai kebo korinya hanainya tai sai khanar ka bo bini kahini Serai pro asa ikha matra no tuyo kosori rohojaka buibe pusijaka tai dolo hotui jagriya buma bu pakrei hinai hingke bada khumrongma srungliya bono phrangnai koroi aba hike bokos to mane phaika hanainya bini kotto dukhuno as porjonto tak porjonto tori porjonto se ang dukhu mane tongko hanainya bo Krishna no saka tai apro Krishna uttorka Karna nang busu kosto ang tebo kosto mangkha hanainya saka Krishna saka angle asanya sekangse ane ama babono jelo sobunyai karagaro ka tonanyai ang asa khianu bothanani hinese na singui tonjak sokoni mama ang asa khia matra no se anu karagar ni tikhlainai wati sek nodi koto parangai ang buni nogo pusijana ni ma phaikya a jorawo se kongso mama busuke raikos pathoka anu bothanani bagai tai ang hake kosto ka torte bolokhe musuk ma mrekha kongni kok musuk khupui rok man nungkha hake se toro hnene bo saka nung busu kosto ang tebo kosto ka torka hapina ang tabuk phuno moniya satong ya hnenai Shri Krishna Bhagavan Karna no saka sak hingke jotono wansogo ang haimanjangnai kebo kroi hnenai kintu kebo je sok kroi je kebo je buinokhe nugo suk tongthotok bono thangui singui nai kya hingke bini si tebo duku gobang abahai nugjak hnenai Karna no sapro hingkangke Karna te sabakha thangjak tikabo nini doromono nung khlaji hnenai Karna no saka nini tangmono nung tangai thani je ukologolai thangmano tawan sokdi bus kangni samungo tam khlainai abonna harise nung samung khaji hnenai Karna saka nung kuno bukhata thiji nung hai dukhu manai chrai asainai rok tebo tongu hnenai Karna no saka Phaidi hingke sunggo kothomano khnawoi sing tamo sikha mangka hingke sungbo obahanyongna nangnai je manjamano wansogya oi buskango tam khlainai abono sa sungka hingke babina omono sikha sini thani bo tai Karna ni thani asai phaikya sung jotono ma khlainai ma manjangnai hapino sung usujang abono hono English bai Don't give up.